Ijih beuna sikap geutanyoe, contoh lôn peugah. Lôn, jeuet lagèe lôn, peue nyang galak lôn. Lôn neuk piléh, soe lôn neuk piléh, hak lôn, hak pribadi lôn. Di ureueng laén meunan cit, piléh ju hak ureueng laén. Geutanyoe kon akai uroe nyoe. Lôn jeuet lagèe lôn, igop han jeuet lagèe gob, beulagèe lôn. Meunyoe han tem, hai, lagèe lôn, han tem. Peugöt droe aneuk muphom. Tak gertak-gertak ureueng Aceh, ureueng Aceh saban nunggu. Boleh pakam paki ka teutem, boleh pakam muprang ka teutem. Cuma pakon tatrét, bèk paki beu tu. Bèk neupaki lé lôn teuh neugertak ureueng nyan tu. Yo ikon, bèk paki sagai gob na ulèe. Hana galak paki kon yo. Lé ureueng até gertak, nyoe meunyoe hana kapiléh lagèe ka, ka ingat bah putar rumoh. Tabalah, hai, pike jeuet putar rumoh bah. Pike jih ureueng Aceh hana bawa teuma beu geukaru sagai, beu geukaru. Na utak geuladôh ureueng hana galak geupake. Geutanyoe watèe taeu, watèe ureueng hana soe-soe, pahayu that kadu. Nyoe na deungoe, ho ka tem sot, pakai utak beu, ka kadu pake. Aduh, peugah droe keu asèe.